Ag Campáil Cois Farraige. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon lá déarnach na háirteiste atá ann, an dar lá is fethe de bhí an bheithimh. Tá beirt bhuachalí, éimeann agus brian, díreach tar éis na scrúdaithe a chríochnú agus fríomhraoin siad dá dismóthóirí an bhfuil cadacha dul ag Campáil Cois Trá i Loch Garman don deireadh seachtaine. Measan mamaí gur smaoinemh maith é seo, agus go ndéanfadh sé maithe stóibh de rúd a dhéanamh ar úlach na háirteiste. Ní féidir a héine go bhfuil brise tiltte acu. Pictiúr a dó. Sruiseann na buachalaí a gceann scríbe roimh bhean lé. Tá an tonad campála lonathe is siomh anáisiúil agus tá radharc áling ag an mirt. Is féidir le báid seol a fheiceáil san áirige. Tá an ghrian ag scoilte na gcloch, fad is atá na buachalaí ag socrú an phobal. Tá siad lán sásta leis, tá go bhfuil sé anchompordach. Tá an bheirt ag buin tainmh as an tíirse tar éis an stadéir ar fad. Is mór an faoisimh dómh é. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí tá éimeann agus brian ag sú na gréine Cois Trá. Tá siad ag tapú na deise mar is anmh a bhíonn lá chomhdheas sin a gcuing sa tír seo. I bhfeatach na súl, tá síonn sé ag steala báistí, agus ritheann an bheirt i dtreo an phobal. Úsáideann brian a thuála chun an leabhar a bhí á léamhaige a chosint ón máisteach. Pictiúr a 4. For réir, nuair throiseann na buachalaí an phobal, tá sí leagtha ag an nglaith. Tuigeann siad anois an seanacha, ní bhíonn in éonrad ach seall. Tá scamadh roimhe ag bagairt os a gcionn agus tá crann ag lúba de dheasca na gaotha. Tá na buachalaí i gcrúchás agus fluc go crackan freisin. Pictiúr a 5. Níl an dar a rá acu ach gléach a chur ar a dismóthóirí. In sin éimeann an scéal dá athair. Tá athair éimeann an-chabhrach. Deir sé leo go bhfuil ó stán deas in aice láimhe agus go bhfuil aithne aige ar an manistóir. Stán deas in aice láimhe bhí tá áit le fanachtachá anois. Cuireann dad gléach ar a chara agus cuireann sé seomra in áirithe dóibh. Tá dí má ortha faoin Campáil ach tá an tá-ló leis an óstáin. Pictiúr a 6. Sa pictiúr déarnach tá an bheirt suite chun bord in óstáin na Fáile. Tá béle te á ithe acu agus tá siad trim anois. Tá meann go gáire ortha agus tagann an seanachal is olc an ré nach séideann de rinne éigean chun cuine. Marach an stoirm ní bheidís ag fanacht den óstáin Studyclix is cinnte nach ndéanadh siad de rúd ar an tros seo go deo. Ceistena. Cén dá atá ann i pictiúr a haon. Cad atá á dhéanamh ag na buachalaí i pictiúr a trí. Cad a tharla don phobal i pictiúr a 4.